jangan lupa subscribe dan jangan lupa klik tanda lonceng. Selamat datang di channel Valdi Lau. Kira pulang ke Toraja. Di kursi ini, Kak. Hari Senin. Bukan bapinya, diambil. Ya, Yunus kembali. Mana ada juga yang pakai dulu. Ayo, sekarang, Mak.